Siyang inari tumalarang et walaran informisam balit siyak so tinilaan siyak balit so maerman taasa bigyang kadnaram say problema balit ng simong pataklay tapong siyak lay na alimurang inaro akin at unyay ginawan siyak natan simpag problema ni senagad aruan inaglawan mo inaratas pipian abang ito agad inkasay siya tasik ka suligliwa nan kasin-sindagay bulan siyang inari tumalarang at walaran informisa balit siyak so tinilaan siyang balit so maerman taasa bigyang kadngarang say problema balit ng simong pataklay tapong siyak lay na alimurang inaro akin at unyay ginawan siyak natan simpang problema ni senagad aruan inaglawan mo inarata sa kibiyaan abarito agad inkasay siya tasik ka suligliwa natanglabalan inarata sa'y pusong lain mawet at mula rabalan ni Nonon sumatwarang panangaro sa'y garaw ko ipaliwanag pagsyak natan no ang turay kasawanan tapyan ang takso sa ngayon natang labalan kasay pusong may naroy mawet at mula rabalat ni Nonon sumatwarang panangaro say garaw ko ipaliwanag pagsyak natan no ang turay kasawanan tapyan ang tak susunod